L'aulom de Biscarròssa. Dens lo temps, a Biscarròssa, qu'i avè un senhor hòrt maishant e que'n hadè hòrt a véder au praube monde. Quan sabè que quauque gojat hadè mau parlar d'era, que l'envièva cúlher per sons archèrs e le hadè méter tota nuda, apitrada sus ua barrica, devant l'aulom deu borg, a le vista de tots los abitants assemblats. Un còp, qu'i avè ua dòna que n'avè pas ren a se reprochar, mes quauques lengas embronhadas que li volèn mau, qu'anoren raportar causas faussas au senhor. E eth, pardí, credut tot aquò, e shètz voler escotar le dòna, que le condamnèt a estar punida. Qu'estot miada au pè de l'aulom e aquí despelhada e muishada a le vergonha deu monde. Mes le malurosa, deu mau de còr e de le honta que n'avut, que morit aquí suu cròt. Autalèu, que viren aparéisher hens le hulharga de l'aulom, bien dessús lo cap de le praube gojata mòrta, ua corona de hulhas blancas. E atau, tot lo monde coneishut per queth miracle deu bon Diu que le dòna èra innocenta e shètz pecat. Aquò que se passèva a le prima. E dempús aqueth temps, tot an a le mème sason, ua corona de hulhas blancas que bait sus l'aulom de le plaça de Biscarròssa, qu'es vinut hòrt vielh adara. Lo ueu de mula. Qu'i avè un còp, a Biscarròssa, un òmi qu'èra un chic pèc. Aqueth òmi n'èra pas jamei anat mei nauant que lo porrèr de les polas, mes, un jorn, que volut anar véder en d'ua hèira. Un còp arribat au borg, que comencèt a se passejar d'un bòrn e de l'aut, e a espiar tot, totas aqueras causas dont n'avè pas jamei vist le solana. Que trobèt sus ua plaça un marchand que vendè cujas, bien redonas e maduras com cau. Tè, ce dishut l'òmi, e qu'es aquò? Aquò, çò respondut lo marchand, que son ueus de mula. Ueus de mula? E a quant los vendetz? 10 escuts pèça. Credi pas que lo mulet sii tròp car en queth prètz. Ah, ce dishut lo pèc, un mulet ne's harà bien servici a nòste. Ve'n cromperí un, be. Mes n'am pas nada mula per lo har chular. Bò, hèi pas ren, çò dishut lo marchand de ueus. N'auratz pas qu'a lo chular vos au lèit pendent 3 setmanas. Au temps divut, lo petit mulet qu'espelirà. E be, ve'n preni un. L'òmi que balha los 10 escuts, se torna chancar e que se'n va, dab lo ueu de mula devath l'aishe. E har camin, e har camin, a gran jòc de chancas capvath le lana. Tot de còp, coma arribèva suu haut d'un tucolet, l'òmi que trabuca a un troç de brana. Vireboc! Le cuja que borrina suu penent deu tuc e va s'esglachar au pè sus le tronc d'un pin. Le lèbe, qu'avè lo son jaç au pè deu pin, hit pas longas per se luvar quan le cuja s'escalhèt. E lo praube pèc, en vedent aquera bèstia, que credut qu'èra lo mulet. Ajuda! Ajuda! ce hiquèt a cridar. Lo mulet que se me'n va! Corretz, brava gent! Ajuda! Mes n'i avè pas digun sus le lana per ajudar lo pèc a córrer au darrèr deu mulet, e que se'n calut tornar entà Biscarròssa, shètz ueu, shètz mulet e shètz escuts. Jo que botèri lo pè suu molua, que me'n tornèri entà Lua.